Fáilte go Choláiste na Tríonóide. Tá muid anfródú las an Ghaeilge anseo, agus déanamid gach aon iireacht í a chur chun cinn go léithúil. Tá gá Scéim Cónaithe agan anseo. Tá ceann amháin ar an campus, agus tá ceann eile i Hallan na Tríonóide, atá lonathe i rath muoinis. Hi, Diego. Thursday. Is dat an rud is tácht í faoine Scéimeanna Cónaithe ná gur deis ionach saoil a bhí ná ní mórán seans a bhí ag daoine marachtáil i pobal teanga. Tá chéad Scéim Cónaithe site ar phríomh campus Choláiste na Tríonóide. Tá sé dírithe ar bhic léinn tá sa 10 bliain, sa 3 bliain agus sa 4 bliain. Cuair teach an Scéim, tuis go bhí na hamdaí a chael mé sréaltacht, bhí mí níos na hamdaí spléisacha den héanastócha agus bhí mé géir sin na cothú go lá aimime sin. I chuí an Scéim Cónaithe is féidir gaige leir gacha léithúil agus chumsa a siúla go mar níon an niste staidir ar an Ghaeilge sa Choláiste. So mar sin bhíon deis an taobh muid an Choláiste chun gaige leir. Tá lóistín ar fáil de bhic léinn an Choláiste anseo i Hallan na Tríonóide agus é dírithe ach go háirithe ar bhic léinn na chéad bhliaine. Tá an dara Scéim Cónaithe lonathe i measc na nóras anseo. Tá 3 órasán sa Scéim i Hallan na Tríonóide. Gá cheann de bhic léinn atá sa chéad bhliain agus ceann amháin de lucht an dara bliain. I mbliana tá 4 is feithe mac léinn ina gcónaí sa bhionn Gaeltach ceathraach seo agus an Ghaeilge á labhairt acu mar gná cheann go léithúil. Chuir me staff an Scéim seo mar dar nó is bhrán an Ghaeilge agus hiicme go mbeadh me le chuigear Scéimeanna chomá agus an aimimtá an Ghaeilge chur chun cinn. Fire faoi Scéim is Tríonóide fágáil. An is leach Choláiste de má binte fágáil de chuir Sloáile, so tá sé go má na haid an chuirdanéir. Well, one main mééis tá a bach más chéad linn just chur chaimú heachtarráiste bliain eile. Cuair for Joantas an duine de lucht na Scéime má cholíonn siad na cnílacha. An canílas táchtaí a bhaineann leis an Scéim Cónaithe ná go leróg daoine Gaeilge an tamar fad agus ní bhíonn deacrach lei sin mar na daoine a fioctar tríd an próséis agalah feictar go in gúil an taithí aá hena féin. Cáiltí gach grúpa tógra bháinna dhéanamh roimh an nullag agus tógra dhéanamh féis an nullag agus tá an Joantas Ar an people siúchtí dúgus ar an amachtaí anamh mar chalín na Scéime agus trúna mar ihe útach ihe sort responses talent so ótam agus bhí daoine le pas a ceol agus a gin sin scéirte agus a canna agus bhí sé just an Scéimeanna Cónaithe so má téann tú tríd an Scéim agus déanann tú na cáirde seo. Tá tú an tuachtarráis cúpla bliain in dhéag agus búla arís leis na daoine sin agus cinál an gréasán so síolta chunáil suas. Tá nuair má faoin Scéim ná chun gatainna agus aithna gatainna sa teach san orgna bheith chéad agus. Go léirí gatainna Gaeilge agus sin ceannas ruí ar halan sa sin fá go rugméisteach cébal conirm sa baile clia gur mé aithna ar rií agus denach méid gachar trí Gaeilge agus síontach mór sin. Is stocha bhfuil an Scéim bunaithe ar Gaeltach agus cárdas bún na leanaí ará agus tá sin go léir bunaithe ar bhuncloch na Gaeilge agus is maith an rud sin tá go Gaeilge fásáil airta go mar muthe le daoine a bhí ar an Scéim lumsa agus bhfuil gachlíonn chumar fógra amach ar fud an Choláiste agus roníonhuiid na Mic-Léinn trí próséis agalah so tugann Mic-Léinn agus déanann siad agalah éanair agus sin dynamid oberbeo grúpa tugann muid rún diaspóireachta dóibh agus bristar suas na Mic-Léinn cúpla fuirnim. Más míon leat a bheith i do chonaí ar an Scéim is féidir eolais breise aáil ag tcd.ie/Gaelifig. Slán go fóill!